ni Kapitan Enteng. Up, ya! Aya! Wata! Yahoo! Ya! Oh, ay, sumarunumay, punching. Oh, and then, front kick. Ay, Ay, Kwaraw. ha? Madama mo ti kata. Na. Aw. Mayati pa nagkatam dito'y paraagan mo. Anya ti makunayo nga ang kail. Nakasando ka. Nakapantalon ka pa yan. Iti uniform ti karate. What? Ay, asus. Dandani pa yan di mordong ti agong ti plapayag. Ay, Oh. ay, dandani akman ay. Ay, tama na. Di nakman aramiden a punching bag. Ay, asus. Ni kadikwaraw, ti kadwa ni pare inti nga magmagnay ti kalsada maray. Wan, apay aya. Nay, nagbaliw mo tantilangan ni kwaraw. Anya, Kanayaw na nakasandaw. Ken kaslalampasaw, tinamayan na iti pukis na. agad-adal kanumot iti karate. Karate, iso mo ilagayang magbangki-bangking dagiti abaga na magmagna. Ako namlan asino at tigasing. Saan mo nga minapampansinan ni Kwaro? Ay talaga gayam nga agad-adal ka iti karate. When now, agbarbarbil ka. Karate ka nagbarbay lantay. Ay, iso mo ilagayam Tadim madakkel dagiti muscle mo. Agyaman na kantay, tanadlaw ya di makil dagiti muscles kaw. Lanok to pa'y apagbalinin kas bodyguard ko ni Kwaraw. Oh, ha? Anya, Huwag mo ta, ang kail. Siyempre, with pay. Agar arapaap kagaya mo, di mo pa'y nalpas, di pa nag-training mo iti karate. Ada ka pa'y lang iti nababaarang ko. White belt. Ay, agbalin to na black belter to kanakan niya, wang kail. Ha? Uno saan? Red belter town, ti pagbalina. Inala kanumo ni Kapitan ni Kwarog kas bodyguard na. Aya, iso mo lagayang makanayon na kakuyog Wan, Dula amin nga rin na daya parenteng. Saan mo taman ano? ngarud manmano ti Kapitan nga da bodyguard na. Iso pa'y dayta paggasgastusan day ti kwarta ti barangay. Tuyeng. Aya, Iso may, sa dino ngay ko mati pangalaan iti pagpaswildo na. No saan nga ti pundo ti barangay. agpudno ka man kanyak inteng. Pinagadal mo ka din ni Kwarog iti karate. Saan ba? Tapno pagbalinam laeng akas bodyguard mo. Awan kinapudno na dayta. Palso dayta anyos. Ay, mas daawak nga rod. Awan mo't kalaban mo. Di mon kasapulan ti bodyguard. Kita lang agpaiso ti chismis anya. Imbagam lang, inaramid dang agpaisahan. Sapay kumangarod tagsasao ka iti pudno, integ. Saruan nakman nga ron nga karatay. No nalaing kamilaing kwarag. Ay, kato na, tatabataw. No kaya't mau, agisparing ta. Ay, suruan nakpay mo ta. On pay mo tamok. Sige. Kasto iti umunang aramitan. Anya ngay. Op! Puta! Oh. Ah. Ito yung mati may katwa. Anya pa'y. Sumangga ka iti batog timuging mau. Up! At ti may katlaw, iti batog ti barukong mau. Wata! Mau. Okay. Kasiyay. Ita, sanggam na ito yung wata! Ano ikaw? Ay, ano ikaw? Nasakit ti barukong ko nag-reverse punch ni Kwaraw. anya, adapay bukol ti muging mo. Ninanog ni Kwarog nga raw ay salbag na jay. Anya nga mintinar aramid mo. Napanak lang mo di balay na. Kung nakasuruan na kiti karatay.
Anya? Agam kinarate na kiday ni Kwaraw. Gunggo na ma. Nagkuna nga main amapan ka iti balay ni Kwaraw. Agpaisuro ak ngarod ko ma. Agam tidakas na. Impay-paiso mo ni Kwaraw, tidimanaw. Ay suron ka. Nasaya at nasabat ka dito, Kwaraw. Abay ka day, nanatuyang. Kakasila unay tinamay amkin ni Badungkaw. Ha? Sana gaputa nagadal ka iti karate ako i-apply mo mutan. Pudnawa kinaratik ni Tata Badaong nanatuyang. Aw, makitam! Ang sakbay na ita. Insurok pa'y kankwana no kasano ti agsangga. Kahit San namot asinangga. O dinatamaan. niya, Isungawan basol ka o nanatuyang. Di ka kadi malambing, Kwarog. Kanayon ka anak kasandulaan. Saan kagawad? kasta lang, mata. Tapno ag parang dagiti dadakala muscle na. Mabitla nga. Tapadakkelak dagiti muscles ka. At, Oh, ha? Oh, Ay na, Kwarog. Ha? Amo may kanibari tuya nga dadakkel ti muscle mo. oh. Dadakkel nga min dagiti muscles ka. Sino ti lumaban, ah? Anya, oray da kami ababay. Karkarita mi ti karatay. Ay, no kayat mo ti makikaratay, agsapol ka iti pada malalakay. Unya ruda, isaw ti rumbang akaratsum. Saan kat ada kami ababay. Anya ti amok ngay. Ang mga nuad damit kada kayo tinalay nga karate. Lastog ka kidiya. Gapulang tamom tag karatay. Oray da kami karitam. Anyat araramidam dito sangot ti Tersina, Kwaraw. Da kayo matgayam tatabataw. Gumatang kayo man iti arak. Arak. Noon to pa igatang ko iti bagas may. Day tanto laki di arakay. Gumatang ka, wano, kaya't mo ti madanaw. Anya? Ay, san ka ngagkasta-kasta mo ta, Kwaraw? Pangasay. Ang mga nalipatan niya, kanak-anak ni ang kalintay nga kapitan. Ay, saan? Apay ko mamalipatan ngay. Uncle Mau ni Parinteng, period. Nimbag tamaw. Gumatang ka nga rutan iti arak. Sige, gumata nga kiti arak, Kwaraw. Gusto ko mamutin at may isa. Very good, tatabataw. Makainumak matlangan iti arak. Naranaki din ni Kwaraw iti Tersina ni Marijuana. Anya, Naka-uniforme ti agad-adal iti karatay. Kun nakabanikays. katuan mo. Kunada nga pag na di taigid ti kalsada. Ay, masurunak. Nakinikilan na kidan iti may sangarak. Kahit inikamag, Ay, kito na. Mabutungag mo da. Ang mga nuulitan na ti dumanag. ay saus. Saanan anasaya ti kasta nga ramid ni Kwaraw. Ay, ulitan na pa'y barsakag iti dakkalabataw ti Jaskay. Ay di kagararamid ba daw? Tinasayaat, ibagam kin ni Kapitan. Enteng, asinot sumungad. Nakabado mat iti uniforme ti karate. Na. Nakaigimbit iti buti ti arak. Nabartik siya. Nimot Kwarog. Ala, panawan ka pa'y dito ay. Isalbag ako arog. Langaw! Na. Ang kalintay! Ay, dumanon ka. Di ka banikas dita. Drunken master. Aggagatay lang dagiti gam-gam ka. Ay, di mo man pet-petan tabutay. Ta mga marumag. Sugat ka. Kaya't kau, nga da kay sparring kau iti karate. Judo karate. Di mo kunain na siya. Sana ka nagadal iti karate. Sana ba niya? Tay surap no kasano ti aglisay. Ay, adula amin dayta. No kayat maw. Dayta puun ti kayaw. Ti ka-sparring mo. Aksyo-aksyo nam iti karate. Ay, sas. Adamanin day ta nakabado iti uniforme ti karate.
Ay, saan mo na pampansinan ni Kwarog ka ba dong? Lumiklik ka laagan. Unmat ngagpaysaw, bye-bye amlat ta. Hey! Ah, Kada kayo matgam di tay. Sino ti lumaban, ha? saan kami ang lumaban? Ha? Agawid ka kitday, no nakainom ka. Nagbiro-biro kak naro diti kay sparring ka. Tagagatulan dagiti dakulap ka. Ay agawid ka kidain, taing kaagsukat iti badom. Wunmad nga men, Kwarog. Kurag pasada kay ti tricycle. Naka-uniforme kalatan, iti bado ti agkarkaratay. Apay, tigasin kaya. Nanay. Apay pagsukatin dagiti badok ngay. Ilastog mo laon ay tinadal mo akarati ah. Aba, siyempre mo't Ha? Kas na ko namitay. Tigasin day taoy. Anya. Aw, gumatang kayo kit diti arak ken pulutan. Tanusan, bugbugan kayo amin di taoy. Na, Na, Anya. Aw, anya? Pay, mantapang urin ka malangan iti 2 por 2. Anay ko. 2 por 2 mo ilagayam ti kabutang ni Kwarog. ay, kastao ni adanag ko itay. awanan ni Kwarog, pimanawan. Iso nga agawid tamutin ba daw? Wanmat ka ba dong? Agawid kayon ta mga no agsubli ni Kwarog. Ay, padasin na ti agsubli pa lang ta pang-urik ti luka. Ay umay kakidain. Amumayan agsublay kat adagayang paltog na. Ah, ay na niya. Apay, jak na panunod ay tatuya. Malaintan, partakam. Apay inteng, anya aya arang ko tinalpas ni Kwarog iti karate. Arangko? Karugrugi na lang. Anya, Di mo makita. White belt pa lang ti uniform na. na, ay kunak ano black belter ni Kwarog. Naglastugan ako. Uray kumamon brown belter ta iso. White belter? Dahi tangarod ti kababaan arang kaw. Wala. No labsan ti agsaaw. Exercise pa lang ti amuna. Dagiti daduma di ta kalugaran tayo. Mabutang da kanya. Ngam da kayaw. Naiturod da ka pinangaur. Kahit anya ti aramidam kanya kay. Itarom kayo kina uncle ko ngayon tay. Itarom kayo tataba daw. Yeah. Itarom ko ni tataba dong iti physical injury uncle. Na, anjat inaramid na kan kaya. Dakkel ti basol na kanyak. Oh. Pinangurnak iti 2 por daw. 2 por 2. Pagmulta iti dakkel day dyan atataba daw. Unay kay mutin. Alata pa ayabak ni pare ba daw. Agyaman na kang kail. Intun bigat mo't lang. Agsawa kami. Ay agtugaw kayo pa iti sangwanak, Kwarog. Pare ba daw? Apay, anyat naknakan nyo ay takasta kayo. Pinangurnak iti 2 por 2 ni tataba dong angkay. Nagsakit ti abaga ka. Pudno ay paray. Ah, Ken apay apin ang urmo ni Kwarog. kasano ajak makaungay paray. Kahit nalabas mo tayo. Madayin teraramidin na. Anya ayat ti madingar aramidin na paray. Kanayon na ngay lastog kanyak ti inadal na iti karatay. Agkikil pa'y. Ha? No saan na mapagustuhan? Agpangta. Basol mo matlagay ang Kwarog. Ngayon, ang kalintay, tulungan da ka diya, pangasiyaw. Ay pangaasim ta dinak awagan iti angkel. Ha? Mabalinak nga awagan latan iti kapitan. No addaak dito'y table ko. Iyay. Unang kail, aklunay, basol ko ti amin, ta nagbali na ka na lastaw. Napangasak, kaputa nagadalak iti judo karate. Nasaya at no bigbigam tinagkamalyam. Wan ang aiste, kapitan. Narigat gayam tinalastaw. Talaga man. Kan baliwam man. Day ta herdo ti ulom. Ha? Ay agpapukis ka man. Saan akas la pukis mo't alam. Paso. Anya? Saan mo atultuladan dagiti herdo ni Jackie Chan? Di mo bagay. Magipabain ka, nay. Wine, apo kapitan.
Isardeng mong ti magna nakasandaw kung naka-uniforme iti karate. Wine, tapnosanan nga agbutang kanyak dagiti masabat kao. Saan da mabutang ka? Angam kit day. Di da kayat iti mang tutop iti kasken ka. Analasto kung napasikat ataaw. Anya? Sorry, nga maditi naramin mo. Ay, Jak kanunungan. Uray dito kat awan ko manunong kun ka. Isong agbalbaliw kan. unang kail, ikaray, saan na maulit inaramid kao? Malala. Tanusan. Mga no makasara ka iti pakaisagma ka. Ay na, Kwarog. Ti agadal iti karate kat para kumalaang iti self-defense. Saan mo nga ilastog kan pagkarit iti padam a tao? Tapno awan ti pakaananwam. Ala sige! Ditan tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Ni Kapitan Enteng. Sinsinyasan nak ni Apo Mayor. Iso nga indak agtayaw. Sige ang kail, tapikturing kayo man, kan i-video kayaw. Dahil talag video ti amom. Nag-video kayo mo't ano kayat tiyawang kail. Pangaasi. Di mo ipupus Ay, sanang kail. Ipakadak pa imot nga umuna kada kayo ano ipuskaw. Very good. Sige. Tayawak man. Last dance day tanto yang. Nagsagana kan. Word badong. Irwar mau, ti silupin mau. Madamdama lang. Umawat tayaw, nitiwatwat. Word. Dakkel tintugot ko asilupay. Amok adakkel tiwatwat ka. No di tayo. Nagdadakkel, tiwatwat nga iyawat da. Ala, umunatan apumila nga ron. Kito na. Tapno datati umuna, may kan, itiwatwat. Sige, Kwarog. Agpwisto kan iti abay ti dakkel a kaldiraw. Wain kagawad ko nang. Rugyan tayon ti agiwaras kadag iti taraon, munwat-wat. Sige, tapnawan makunan ni Uncle Inteng, aditay timulaw. Marikwanag, pinaayaban na kanumat. Ay, wun maribanag. Ta si kantuman ti mangikararag iti taraon tayaw. Ha? Ay, wun maray. Damari tuyang ngay kan kabadaw. Dagijay daman ni, nakipila dan. Ay una yun. Ta isuda pa yun, ti mo na nakipila. Badong, adtoy tiwatwat mo. Awat mo, ta sumarnuak mo to. Ay, may sapay ka no, awat-wat, kunam. Dayalam ni Parinteng. Ay, may sakano pa'y awat-wat, kakadwa. Bali, dua awat-wat. Adtoy badong. Ay, agyaman na. Para ka ni Parinteng da ito'y may sa. Ay, mabiit lang, ta irwar ko tidakkel asilupin ka. Awatan mo ti sumorno awat-wat. Kaurayan ka, tagawid tan. Wag, sige. Ay, kakabsat, amang iwarwaras iti watwat. Dito'y man 5 place, 5 awat-wat ti ka sa pulak. Tadaupat nga anak ko dita nga umay ko ipilaan iti kanunda. Nawarasan na dagiti amin at tao at mabunaw. Ay, word, maray. Datayo matan ati mangan. Agpila kayo nga rudain. Taitid kunti ka ninyaw. Ay, Kwarog. Ay, makipilak man. Mabisina kun. Ay, nasaya at magtada ka, Inteng. Mangan tayo, tada tayo lang ti saan pa'y anangan. Kunak man nun alpas nga impilaan na kayo ni Tata ba daw? Kanya nga impilaan ka, Jack Pay na kan. Ay, muto yun ati wat-wat ka. Ay, mapanyo pa'y sa pulan ni Tata ba daw ang kail? Ha? Inala na itain ti watwat yaw. Nagawid na na. Nagadaw, tiwat-wat tatuyang. Umanayon na si Dayon tayo ti makalawas. Wuna, namati da nga daupat nga anak ka. Yad aduman ko man, no nanay mo asa nga pulo ti anak mo. Ay da, nagdadakilawat-wat ko naman.
Kasano? Sa nga pulo ababoy ang nagdadakkel ti pinartida. Ayun na, baknang di lalaki ang asawa iti balasa nga kaanakan ni Parinteng. Uray kasar, agsala damulat ta iti cultural dance. At dadaytan iti masignan no kaya da. Kat saan da nga ikatayin tinabangunan da kultura. Sa bagay, uray no kasi kat amuda mo ti agkararag iti Diyos. Gusto daytan, mabisina kon, mga takiday. Ay nagawan ket ababa inday jay aparibadong. Nga raw. Dumawat iti watwat, ket siya pa iti irason na. Di lamapain. Tinapot no na. Nabayag ka no na kasi ti aramidan na. Aya, Nada pa pananda pakipunsyunan. Agpabalkot na, kat da kayo ti rasunda. Gayam, ihawid da. madiday tang aramid da. Mangibabain. Anya nga tamanan ti sumarunong agpapartay, paray. Ay diyak mo. Urayon tayo, no adda agkasar. Adda ko mamanay, ti mapantayo pakiwatwatan, paray. Kurog! Sabay ka ti Angkyle. Muntoy man, tay may sa battle nga arak. Arak, ayos paray. Aw, kanto yan ti ara. Lino katakon para kada kayaw. Thank you, Aquarog. Itangad ko man nga inuman. Ne. Intangan mo makunin ng tiyarak, paray. Wala na. Indon maminsan, pare. Di mo ulitin tinaramin ba? Dumawat kahit iwat-wat, kahit irasundak. Madi! Ha? Di ka daw-dawat itiwat-wat. No irason mo tinagan ko. Mangibabait ka na. Ulitin pa ita, makaraman ka kanyak iti 3/4 ken 1/4 asipat. Ay, sige, paray, panawan kan. Apay anak kadumog ni Uncle mo nga inteng. Nakainom ngamin iti ara kita, yantay. Ay, kunak man no napanan ija barangay hall. Naira na ngamin nga da ni Tata Badong itay. Iso ang naginom ni Angkyle. Anya, At da ngamin napatag nga imbaga na kini Tata Badong. kahit masapul ka di pa'y nga uminom iti arak, sakbay nga ibagana. Diyan mo kini Angkyle. Ay, adula, men apanggapuan na nga aginom iti arak. Nasaya at mat no tiniritsan ni Uncle mo ni Kabadong. Un kagawad. Barang sumardeng taon ang papan agdaw-dawat iti watwat. Tidakas na di na mat idiritso nga isuda ti dumawat. Un nga raw. Ni pa'y Angkyle ko ti rason na. Husto ti inaramid ni Uncle mo. Tapno di da agruam. Sikat namin ni Angkyle ko ngayon tayong. Iso ti aramatin da tapno makadawat da iti addo akarnay. Wan, husto ka, kwaraw. At namanin agkasar, akalugaran tayaw tuyang. Asinaw. Ni Roday, nga anak ni Saleng, di talaod. Ay, mga sawa gaya mo ni Ruday. Taga sa balik ano alugar, ti asawain na. Nasaya at mo. Tapno adamanin mapantayo pakiwat-watan. Ay, kito na. Makumikom ni Kapitan ang makipit-picture taking badam. Huwag nga raw. Kadwa na, dagiti agasawa. Kinti gagayim na. Kabayatan dayta. Mangrugidan nga agiwaras iti wat-wat tayaw. Way, tuyang. Gundaway munday to. Kabayatan nga adda ijay ni Kapitan. Ay, saan? Amo ni parenting itan, titiknek. Iso-aso katak. Anya, Tangay, ado ti tattao. Saan da siguro amadlaw? Nga uray no agkarasublita mapan makipila at dumawat iti watwat. ay wala niya. Ay, good idea ba daw? Ay, napunpunon iti wat-wat tinangisit abagkaw. Oray siya. Napunno, titakala silupin ka, ngayon tugot ka tuya. Agawid tapay, kalpasan na, agsublita manin dito. Apay, dapay sumarunaw a programa da. Ado kanupay timakan ken wat-wat.
Iso nga adda cultural dance amaangay kalpasan ti panangan. No kasta mangan manay dagiti tattao iti malag. Kasta nga raw, iso nga agsublita manen dito. Ay, kunada, maudi ka no dayta apan nagtukardan iti gomos. Kaya hindi pa nagdayaw. Kasta ka diyang, Kyle. Iso tumulong kayo ang mangisagana iti makan. Masapa tayo kano amanganin. Alas 4 pa lang iti malamaw. Agawid ka no garo, dagiti daddo maabisita. Ay, sige nga rutang, Kyle. Tayin kami ni Sagana dagiti makan. Pangantay ang kakatwa. Nakasaganan. Intan Tuyang. Sige, ay, masadutak nga agkarasublay. Iso nga ibagak nga dali mga anak ko nga yalaak iti watwat da. Kartingam. Ang mga numaibusan tabay. Nay, kitaam ni Mari Tuyang. 5 asupot tinalala. Ay, win nga raw. Ay, sip-siputak matkat ni Pari Badong. Nay, na. Karasuble ang mapandumawat iti watwat na. Ay, awan babain da kita. Ay, makapasuraw. Ti kunada siguro, kat awan makadlaw kadakwada. Payman, tain nakibaga ka ni Kuarog. Agruam da kita at tao. Namin ano ka din ang nagsubli-sublay ba daw? Ay, namin pito na. Ay, kitag subli kamot ano kaya't maw. Anya, Ay, naibag nga oras man, kakabsat. Ay, kaya't kuman, nga ibaga ka iti ag subli-sublay, makipilpila iti watwat. Husto kuman, ah? As tamat kun ka mangibagbaga nga ada anak mo, nga idawdawatam iti watwat. Ayabam nga minti anak mo, tayo suda mismo ti makipila. ha? Oh, Ay, sos. yan anak. Datan sa amot tanti pang pangagan ni parin tayong Tuyang. Nga rod, At dalaki din nakadlaw ka data, Tuyang. Day tamot ti amaw. Apay akas ti bagbaga ni Kapitan. Amaw, umapal dalaeng tinangibaga. Uno nakadlaw ka data. Sigurado day ta. Kat amuta day ta tao. Laki diya. Apay, amuda tangaraw. Dagiti tattawi siya. Nabainanak itimbaga ni Kapitan iti kaadwan ti tao. Ay, just kiki, di na siya parinteng. Masapol na pailang mga ibaga. Nabainan samot datatabadong kananatuyang itimbagayo ang Kyle. Awan damot di tawi. Nagawid dansan. Ay, rumbang lang, apalagi pak ida ah. Ay, agasamot nga mintikas di nga aramid da. Kababain. Ay, una. Ay, siyak ti mabain, itikas dyan nga aramid ah. Sa nabali kumaan, o iti sa bali ang lugar ti pangaramidan da. Ay, uray sa bali a lugar, saan ang mabalin? Ibabain da, ti lugar tayo. Sa bagay. Ay, kasaritak to man ni kagawad ko anak, tabagbagan na ida. Madi nga mintikas jay nga aramid yung agasawa Mari Tuyang. Ha? Pangaasi yung matan tadi kay agruam nga agsubli-subli makipilpila. Anya ko ma. Nung kasta nga ada parte, wano kasara, di kay agbilang agsubli-subli. No kasta. Pudnaw nga da nakadlaw kada kami iday maray. Mismo ada kami kan ni Mariban ang tinakadlaw kada kayaw. Ay sos. Nakababain pa yun no kasta marikwanang. Amuyo ka di akas taon ay tipungtot ni Kapitan. Ha? Iso ako na naapagbagaan kayo kanaw. Anya? Amo na ada kayaw. Saan na laang nga idiritso kada kayo ti sa una? Iso madlagaya, madi na kami unay panpansinan ita paray. Anya kumaita. Ay, pakawanan na kami kumana paray. Aminin may, basol may. Nasaya at no aminin nyo ti madi nga aramidan nyo. Ay, salbagkit di. Kinapudno na paray. Mababain kami itan, kinituyang kaw. Iti nararamid may. Kunak adiyo ulitin. Inulit yu pailaan.
Uray paray, saan may mga inaramat tinagan mo? Na sumil lang kayo sudeta. Mangibabain kayo. Parintay. Ay pangasyo, isardeng yon, day tanga ramen jaw. Sana balik kumano, ag subsubra ti makan. Di oray mampay kay ag subli kayo iti maminsang agasot. Ay. No ngay agkurang, di awanti ka ng ti daduma. Ay, uwan paray. Gaputa makita yung nga adawat-wat. Agabuso kayo mutahin. Uwan paray, ikarimay. Magbalbaliw kamay. Saan na maulit pa'y dayjay? Panunutan niyo nga damang sipsipot iti madinga ramen jaw. Kain saan anasaya at dayta. Mga tutuladan ti daduma dita. Ngambala, pakawanan kaya. Ay natatabadong ka na natoyang. Saan ngamin anasaya at tikastang aramid yo? Ta ibabain nyo lang tibagbagyo. Ala sigay! Didan tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Ni Kapitan Enteng. Kita man iti sarmeng no bagay kumulang ti badaw. Ay. Badaw? Yunay kantuyan. Nagbayag ka. Apay aya. Nagbayag nga gururay di tarwar. Mapanta na. Mapanan tilugan. Numasikuran ka, umununakan. Ay, unay mo tinday tangaramid mo. Kay sumaruno akto na, uray taamok mo ti papanantayaw. May sangarod alugan ti pagluganan tayo amin. Ay sana parikot dayta, mabalin ko ti aglugan iti sabalay. Ni Marituyang nga ikabadong. Ay na, bayamon day jay atao maray. Anya, Nakabaybayag nga gungunay. Maudi ka nun, ta sumuro tulatan. ay una yun ni Marituyang. Kanayon laki iday nakasta. Ay, jak man mo iti day jay atao maray. Masurunak. Nugasta, saan tayon nga urayon? Saadain, makamunton na sumarunaw. Sa bagay, amo na matkit di at ipapanantayaw. Mangrugin ti seremonya dagiti agkasar, ang mawampay ni Nana Tuyang. Wen nga rod kwarog. Sapay iso ti may sa kadagiti ninang. Anya nga ta, numapan mula ang sukunan. Ha? Ay, awanan ah. Naladaw unay no sumangpot kami ditaw eh. Wen anya. Nagadayon dito iti barangay tayaw. Ay unay lakit din aya. Kanayon ang maudi ni Marituyang. Nimbaglakit din tayo muna tayo dito yan tay. Ay wen tanu inuray tayo palaan. Sigurado. Amin tayo kat naladaw. Nalpas gaya mo ti seremonya. Wide, naladaw kan. Ipapain ka talaga. Sana bali tinasken sa anak analadaw iti panangan. Anya? Mala pumila tamutin, tani mabisin ako. Hoy, tuyan. Oh, apay. Kita ema. Hindi ka man nagpapaudin intong madamdama. Anya. Pagkukuyog tayo nga gaway, di barangay kabildatan. Nagbayag mutin nga ni Marituyang. Kunahan na mo't at sumaruno adagos kanya pare. May sa oras tayo nga gururay. Pandarin yung tilugan tayo, agawid tayo, tas sumaruno tulangay. Makaamu ka mapantay nga rodin. Wan pare, tamang kitan ton, di pagluganan na nga agawid. Kukuyog tayo kuma. Sana mabalin na maisinsin ha. Ay, makamumot na nitibiyag na pare. Kunak nga urayon dak, ng pinanawan dakiday. Kasi now, nakabaybayag ka mga men. Ay, jaske kayo ki di amin nakakadwa. Sika, ti Jaskay. Tawan ti babain mo ngagpapauray. Anya. Uray kumamot ano, bukod mo alugan ti pagluganam. Agam saan may? Ay, naudi aklang magdidala ka inurayon. Ay baliwan man ti kasta nga ugaling tuyang. Ha? Agpapa-importante ka lang nga kanayon. Unay matanday jay Marituyang. Kanayon ang mauday. Kasano kat di mo't ngamin makigiddan kada tayo, marikwanang. Ay, idi agrubwa tayo. Iso ti maururay.
Iti agawid tayo, isumanan ti maururay. Hmm? Di nansamot ammo ti makikuyog iti kakadwana. Kaya't nansa ti agmaymay sa. Wala kaslasaan amay may sa ti lugar a pagawidan tayo lukas jay. Ala, baybayan tayo ni Marituyang, nukas ti kayat na, maray. Anya nga rod ngay. Adauting tayawang kail. Ewan man, padasan tayo mo ti agaliwaksay sa paminsan. Ha? Sa dinaw? Iti sa bali a lugar Tay di tayo pa'y napnapanan. Ay, excited ako ng kail. Ay, una, excited ken interesting ti mapan iti mountain tapno ag-hike. Aya, Ilista man tinagan dagiti kayat na ako muyag. ariglado ang kail. Ken kalpasan na, diretso tayo iti papanan tayo a barangay. Tapno agpalista kayo. Iti kasta, adan to kuyugan tayo nga tour guide. Ay, nasaya tigas ang kail. Tapno mako na secure tayo, iti papanan tayo. Ay, impalista kong tinaganta ba daw? Para manan iti anya dayta. Iti may nga outing tayo, amapan ag-hike ijay mountain. Mountain. Sa di naman daytan. Ay basta, ijay kanusikat a mountain. Anya. Ay naba daw, gondaway tamutin da ito ang makaliwaksay. Ay, so pa'y dayta paggasgastusan manan iti kwarta. Ken pagtaktakan. Uray tama kapasyar tamut ijay bantay anangataw. Wine. Nangabak kan tuyang. Sikan ti masura. Agda tayo dito'y mountain camp. Mayatan niya. Gusto kayo ang kail. Malipatan ti katugangan no kastaw. Nagtatayag dagiti pinuon dagiti kay kayaw. Nagado ti birds. Anya ngay day ang kail. Di kagda nagtauni lang ti agila dayjay. Ang mga nuadamot ulag dito ang kail. Day baklat. Ada pa'y gayang bakas dito'y. Yay, nadamot gayang bakas di tao eh. Kita amaw. Ay. Ay, mulmulagatan da kadagiti bakas ang kail. Ha? Pumanaw tan di tao eh. Naa. Mapantan iti cottage tayaw. Ang mga no umataki dagita abakas. Ay naku maray, jak mutin makaturaw. Apay aya, Nagado nga insekto nga agun-uni dito. katuan atanda tayo nga ro diti kabambantayan. Ay, sanya manunday ta. Ay, makaalyawa din gang. No nilang mati may sadak kalabilit dayta. May sa at tumatayab. Ay, talaga jak makaturog no kastaw. Nakaturog ni Mari Banang. Maturog tamatan. Ito'y bigat, agawid tayo. Oy, Marituyang. Oy, agriing kan bigatan. Nakadigos kami. Bigat mo, gaya mo. Wen, agsaga na kamutan tayong kaagdigos. Kalpasan na, agawid tayaw. Ay, madam na mapay maray. Baka turturog ak pailang mo. Ay na, bumangon kakit din. Tadi kakit agpapaudi manan. Maray. Nang runa kat nagadayo ti pagpagnaun tayo. Ay, sige, sumaruro ak tumaribana. Sige. Tay sagana may ti pamigatan tayo, tamamigat tayo amasapa. Ay na. Itay pa nga imuna da parenteng. Kwarog. Maribanang ken marikwanang. Ngam, adata pa lang dito tuyang. Agtutur ka kadilang dita. Jak pa'y nga rin nalpas. Ay ket kartingam nakabaybayag ka mo laki una yahin. Anya. Napanan dagiti kakadwa tayaw. Karaman ti may sa tour guide tayaw. Anya. Panawan ka dito yan na makitam. Ay, sige ba daw? Nalpas ako. Ala, mapantang arudan. Si kartingam nga rin Ay nauditan na talaga. Ay kamaudyanan da. Ada tayo dito barangay da. Mabalin tayong tilumugan, tapno makaawid tayo ni tilugar tayo. Tirigat na. Awan pa'y da paribadong kun Marituyang. Ay, urayin tayo man ida dito yan. Wala. Alangan apanawan tayo ida.
Hindi tatirigat na iti kanayon nga agpapaudi Uncle. Ay anusan tayo nga urayon. Anya mo ni nanatuyang. Ugali nanti agpapaudi. Ay, kartingam timag na. Nauditan na talaga. Anya, Ay, di akong matanawagan dito'y ayanta da pare inteng. Da kwaraw, kin maribanang, kin marikwanang. ay aguray ka. Nay, nagsangat dalan dito. Ay, jak moten matandaan no anya dito'y tinagnaan tayo. Ay, uray siyak. Ang makamulitan. Anya ngay adalan ti suruten ta dito. Ay, basta magnatalatan. Ad-adda na maudi talaeng, no agyan talang dito'y. Ay, sige, suruten talangan day tamay sa adalan. Makamuditan. Ay, nabadaw, nayaw awantan sabot taon. Unyag, pesa. Awan, matikarayan na matandaan at nga linabsan tayo ngay may dito'y. Ay, nabambanog akaw. Ay, agsubli talangan. Si kanto mga main. Sapay naganda yung tinagnagnanta. Sapay pasang ang tidalan tang agsublay. Ay, awitan nakbadaw. Anya, ay just kiki diti kastoy abiyag. Awagan man ni Marituyang no ayandan. Anya nga min ay ati mapaspasamak da. Taawan da pay laeng. Ay, at least, amo ti tour guide tayo, ti pakasarakan kadakwada. Wen mo't kit di Ay, mabiit lang nga rod. Tagbiro kak iti signal. Ay, na yan. Ay, Ay, awan signal dito'y inteng. Ay, talaga ajak makontak ti cellphone da. ay, masapul nga raw, nakasarita tayo ti tour guide. Nabambanog ako na yun to yan. Lagi na natapay lang man ditay. Awag ako man ni Mariban ang awan mo gayam signal. Ay anusan dalangan tag subli di bantay. Malawon, kasta ti aramiden ta. Ala, intang arudan, kartingam. Ay basol mo. Apay ang naudi ta. Nayaw awan talaki nga raw. Gusto mo Sana makatulong day tanga ibagbagam. Kasanaw, kit masurunak. Inton maminsan, di ka nagpapauday. Wen, alawunan, malamapantahan. Ewan ka di pa'y lang datatabadaw kan nanatuyang Uncle. Ewan nga raw, kung na ti tour guide, kit awan damit ijay. Anya? Ay, mamatiak masarakan damit laang. Ay, ngimkit day. Ang mga no, umabot tayo pa iti 1D dito. Yay! Ay, at last, nasarakan da kay mutlaangan, pare badong, Marituyang. Ay, kapitan. Ay na, nabambanog ako ni Diyos to paray. Tatla kaya't kundi maturag. Ay, oray siya, kapitan. Turog yun na. Kabayatan ti panagbiyahe tayo. Ay, di la mabalin na maturog akpay bi, ay taurayan da. Ay, saanan. Ay, unay kamatin. Yanus mon. Ay, lumugan tayo. Tanay. Nabayag nga agur uray ti pagluganan tayo. Ala, lumugan tanto yan. Kartingam. Inton maminsan, di kay agpapaudi. Tapno saan kay amanaktak iti biyahe. Kamaudyanan na. Nakaawid tamot lang, hindi to'y balay ito yan. Wen nga raw. Ay, makaungat pa yun ni kapitan kadata. Ay, kataganos ta. Tamakiluglugan talaing, mate. Naudi talaang kunamula no asino dan. Ay, basol mo mutlaing Kanayon kantuman nga, papauday. Adayo kumakas dyan, tinapasamak. Makaungat ka ba daw? Tanya pa'y kumangay. Alangan man nagkatawa. Ay, sorry nga rudan. Santo na maulit ti kasjay. Promise. Sige. Sapay la ko mga raw. Tagbalbaliw ka ni tikas nga ramid mau. Ay nanatoyang. Di ka nga minagpapauray. Makikuyog kayo kadagiti kakadwayo. Tapno saan da kayo nga ibati. Nang runa, no kasta adiyo kabisado. Ti papanan nyo. Ala sigay! Didan tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo.
Kapitan Enteng. Ni Kapitan Enteng. Naman na tayo akalugaran tayo. Iso ang mapanak, bana. Kat no katay na laang samot itay bigat, Inteng. Masapol ang mapanak na. Tasakti mangida ulo iti sugal. Mapan ka makisugal? Anya pa'y kuma. Iso nga ron ang masapa ak ang mapan. Ay, di ka lang mabain. Naa. Kapitan ka pa'y matngarod. Amuda mo ilang agsusugalak. Ay, no apay kit di adi yung maikat dayta asugal. No kayat mo, di makisugal ka man. Anya! Masapol abay grop, ti aramidin tayo nga agsusugal kakadwa. Unmat nga maing kakadwa. Husto ti ko na ni Uncle Inteng. Mainayon ka iti agrupo ko araw, tasyak mo't ditoy. Ariglado, Uncle. Dagiti babae, mailasin damay iti pagsusugalan. Anya! Day tate rubag, mailasin kayo. Sige nga raw, Kapitan. Mailasin kami, no kastati kayat mau. Mala, irugi tayo. Agpada talang maray. Kagurak mo, tisugal. Day, kasta ka day, pari ba dong? Isu akagurgurak no makitkitak ni pare Inteng nga makisugsugal. Ay na, jakmat agkurang amang bagbagakan ni Inteng. Jakman mo, taipilit na mati makisugal. Isu asaan ang mabutang nagiti kalugaran tayo nga agsugal, maray. Ha? Gapot na makitkita da ni pare Inteng nga makisugsugal. Ay, mababainak nga rod iti araramiden ni Inteng. Ay talaga akababay na. Agdinamag dito'y lugar tayo. Nga uray kasar. Wenno minatayan. At dalat tasugal. Nagabak ako rin. Aya, manungay ti inabak mo, Uncle. Adu Wow! Ha? Nagatungag pa iso ti kwarta, Uncle. Balato. Anya, agawin ako tayo nakagdigos kan agsukat. Urumbang laing tapno di kay agat lingay. Angam di balatok ngay. Dita, 5 gasot a pisos lang kat nagaduti inabak mau. di mo lalaangan ta kwarta dayta. Paray, lumabasak pa Ay kat lumabas ka lang nga paray. Ni ka di Kapitan tilimabas ka ba dog? Wen maray. Kaslasan na kapitan. Ay, nangabak ngamin iti sugal. Isuan na ragsak. Isu at dumano ni tilapayag na tiisem na alimabas. Nalabos ka mo at kabadong. Ay masuruna lang amin maray. At dakurkurang na dayta kapitan tayo. Naa. Nangabakak iti sugal ba na? Sa anak amaragsakan iti dayta, Inteng. Ano? Imbes ko makit ding anawaam dagiti agsugsugal, angam sikapay ti dadaulo iti sugal. Ay nabanang. Delikado ak no kunam nga anawa ak dagiti agsusugal. Anya? Agbalinton akalaban ko amin nga umili no kasta. Ay, gapaw tamabutang ka akas ti mapasamak? Mainayon ka matay? Siya nabali. Tano malpas ti tabaon. Awanan ti agsusugal. Mamati ka, Inteng. Kawanan tila maingam kayat ko pailang ti makitong 8. Anya? Ay na, numabalin la ko mga ituloy marikwanang. Kat mabalin mo't lakta no kayat tayaw maray. Talaga? Saan nga tanga agong ni Kapitan? Isodan to pa'y kanikwarog kat nasumday iti sugal. Sa bagay, pudno day tamarikwanang. Nakitak to pa'y ngagsugsugal day jibakir. Ay na, no kasta nga raw, ituloy tayo mutyag susugal di tawi. Marikwanang umutang akman pa'y itiara. Masapol ka di pa'y dayta no ing kamakitong Un amaray tapno enjoy ti panagsusugal. Kasta aya. Malaing kamangalan, tasaksakak manan ti baraha.
Aha! Ah, Tanda ka mo lagayam dito, tuyang. Badaw. Ay, kakasi ang agtrabaho, ijay bangkag. Imbis ko mga ilutwan na kitibalong kaw. At nakalayang ngayam dito, yung makisugsugal. Ay, kwa badaw. Ala, agawid ka. Itamot lang. Ay, badaw. Kinaim na kita kaldiraw. Awan pa'y nagyan na ataraon. Badaw. Mabisbisin ako na simbang pa'y. Awan pa'y tinaluto amakan. Ay, napasensyakan naibayagak anak isugal. Day tati tinawtawid yung kan ni parenteng nga dakurkurang na. Anya, Saan kita nga dakurkurang ni parenteng? Isaw tinatawid mo. Isaw tinadaulo ka na kayaw. Iti panagsugal iti lugar tayaw. naggapuam kwarog. Naggapuwak di ta kabakiran. Ay na, nagsasarunot ipan nakaabak ka. Adda ka di pa'y laang dagiti agsusugal dita. Adupay ate agsusugali jay. Ang bumawi at tao. Mabisinak lang amin kay. Ay kat agmerienda ka pa'y Adalakok at tinapay. Talaga day tati kagarak di tao Mabisina kaon. Asino mo't nga iti kakadwayo nga agsusugal iji baker. Niyang kalinting matlaang. Kandag iti daduma ka lugaran tayaw. Anya? Ay no kasta, umayak nga road. Inak agila ko iti makan ijay. Ay, aduha ti gumatang iti lako yaw. Tamabisinda matlaang ijay. Pamarayak tumoten ati makipusta iti sugal. Ay, pautangan dakman nga raw. Pagpuuna ka makisugal inton madamdama. Sige, pautangan ka. Basta tulungan nak amang ibagkat iti lakaw. No problem, kagawad. Ay, naibos nga agpaiso ti amin alakok nga inigkaw. Ang apay amaladingitan ka, kagawad. Ay, nagsiala da iti kinanda. Kunada amadamdamadan to abayadan. Ay di da mo nagbaybayad. Ay, saus, malugi kayo nga rudin ano kasta. Sa pa ininot nagaawid da. Yay, padak mo't siguro idaan na abak iti sugal. Ayan ni Kapitan Inteng, Kapitana Banang. Ay naklareng, upat kayo mat nga imay ditoy. Umay kami kumaagdarom kan ni Kapitan, Kapitana. Anya? Ngamin, dagiti asawa mi alalaki, kanay damatan amapan makisugal. Ha? Eh, sa dinaw. Ijay bakir, Kapitana. Ijay ti pagsusugalanda. Ha? Numabalin. Paikat ko man ni Kapitan Dayja apasugalan, Kapitana. Ay, awan dito'y ni Inteng. Adda na pananda amiteng, Clareng. Ay, Kapitan. Ay, natakawan na kidirabi Ayan niya matang. Natakaw ka. At December kiti Tersina ka. Tinakaw da amin na koleksyon ka. Ha? Ay, aganay 50 mil amin ti tinakaw da. Ay, sus, una yun. Ay, sana mabalin kanyak da itaw. Masapo la matiliw na sino man nagitag tatakaw, Kapitan. Ay, bay, ang takasaritak ni Kwarog. Tagridam da na iba. Agsasarunot ipan nakabak ko iti sugal tataba daw. Apay, damdamaga kayaking ka. Ikuha nga main. Isaldak kumapay lang kada kayo ti tricycle kaw. Anya? Nagpakpakasya kada kayo tataba daw. Uray na laka lang ti panang isaldak. Makita yun day tabunga ti panagsugsugal yaw. Alaka din Please. Ay, awan ti kwarta, Kwarog. Anya? Ay, may nagreklamo da klaring dito. Wan, Inteng. Oh. Agreklamo da, gaputa nagbalinan aman nugal dagiti asawa da alalaki. Ha? Ni Marikwa ng mat, natakawan. Ni Matkwarog, isalda na kanon ti tricycle na. Ha? Iso apag nga asim, Inteng.
taag panunot ka. Na, Ipasardeg mon dayta a panagsugsugal dito'y masakupam. Sakbay anak dakes ti mapasama. Ay, agbambanog kayo lang nga mapanagdardarom, Clareng. Sana ka mamating ay pangag ni parinteng ti darumyo king kuana. Nya? Numanakam ko kapitan. Saan ko mga iso amismo ti dadaulo ti panagsugal. Nukas nga rod. Kani Apo Mayor kami ang mapanagdanom, tata. Ay na, ibaon na kayong tumilaeng nga mapan ka ni parinteng. Ta isaw ti mangsangoy ti darumyaw. Anya? Basol ni parinteng. Tim palubos na ti sugal dito lugar tayo. Wen nga rod tata. Di dalaan mo. Gapo iti day taasugal. Ado ti agasawa nga agaapa. Aganos kayo laeng, Clareng. Pacheck, adan tumilal daw ni parinteng. Enteng, adda sayang guseng amang mangeggaw. Addan dagiti dadduma akalugaran tayo agumurguraken ka. anya? Gapo iti sugal, ado ti agasawa nga agaapa. Na, Adagtakaw, kanuan niya pa'y dita. Awanin ti makuna alinak kan kapyano kasta, inteng. Ah. Isu nga agbalaw kan, sakbay amaladaw ti amin. Sikamat ti kapitan ditoy. anyangay ko mataramidak. Ay katlikli kamun ati makisugal. Masapol nga isardeng yon ti anyaman akita ti sugal dito'y barangay tayo. No saan nga aksyonan ni Kapitan Inting ti reklamo mi? Mapilitan kamin amang idanon ka ni Apo Mayor, Kapitana. Anya? Agparigot kami. Tasaanin nga agtrabaho dagiti asawa mi alalaki. Day tamot latan agsugsugal ti amudang aramidan. Clareng. Di mat ngamin aramidan ni Kapitan ti pagrebengan na. Ay, bayam. Takasaritak tumanen anaimbag ni Inteng. Numabalin, paikat da amin akita ti sugal dito ayan tayo. Wen, kinapudno na, kastamot laeng ti kayat ko ang mapasama. Di mo isalsal dati tricycle mo, kwaraw. Apay nga ang kail. Kat kasapulak nga rin ti kwarta pag sugal kao. Napanunot kong ipasardeng ko amin akita ti sugal dito'y barangay Kabildatan. Anya? So, di mo isalsal da. Agpasada ka kindi. Ay, ya kung makasubot ka dagiti abak ko iti sugal no kastang kay. Ay, manipod ita. Pasardegak ti sugal. Anya matang. Siya kung ti gurguraan dagiti women's. Nujak aramiden da ita, adi nakarkaron ton. Hey, sa bagay. Naman mo't nga minasayat nga itdan ti sugal. Maragsakan nakparay. Tawanan ti agsusugal ita. Agyaman nakparay. Matulungan na kita nituyang kaw iti panagbangkag may. Wala. Mapanunot nan. Tumulong kan tapno bumaknang kayo. Una, nasayat may. Ustaw tinaramid mo paray. Wala tanay. Dakayat aguraan dak. Da kayo mo't ngay. Kumusta kayon kadagiti asawa yaw, Clareng? Mayatan, Kapitan. Makumikom da itan nga agtrabaho iti talon. Sana kas ide, nga ijay dalatan sugalan ang mapmapan. Mayat ano kasta? Ura siya. Likliklik ka kung dayta asugal. Rumbang laang Kapitan. Kat agyaman kami launay, ta inaksyonan nyo dahito abanag. Awan anyaman na, Clareng. Ay na, Kapitan Enteng. Kas amati umili, rabangyo ti agaramid iti pagsayatan ti baranggayo. Saan kat ada kayo ti dadaulo iti sugal? Ngam sakbay na, kaya't may mga nakablaawan ni Madam Catherine Bawanan di Tavira. Ken kada kayo amin an apo, anaayat adomdom nga kadagiti drama mi. Ala sige, di tangan tinagdibusan ti sabalipay aparang.
Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Ni Kapitan Enteng. Ay, pagprinuak! Ho! Ho, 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 ho! Nagprinaw na. Ay, bumaba ako. Manipo dito kabalyaw ka. Bumaba ka. Day, Enteng, Ha? napan ka ka di man nagpataray iti kabalyaw? Wala. Kakaiso na nga ada kabalyo. Ay, manipod nakagatang kan iti kabalyaw. No sa dino laditan ti mapan mo pagpatarayan. Mayat na itakabalyo pare. Nagguwapaw. Kaslamot la kanyak akib mabalyaw. Ay, uy, mayat. Hanya ngay mo tinagan na na itakabalyo, pare. Pugi. Ay, pugay, gayan. Hi, pugay. Oh! Simong bat. Muna mo ta. Ay, naglayay. Agtambling pa ya. Saan la day ta? Naanos ni Pugi. Ay, sana all. Pare. Umapalak ka da kayo ang kalinteng. Na Adda kumamit gwapo a kabalyo kakasta. Pugi anja. Manungay ti pinanggatang yu iti kabalyo yaw. Ribu Apay aya. Sa dinungay tinanggatangan yaw. Ginatang ko ni Mr. Bill. Mabalin ka di nga itugot nak numapang ka iti ayan na. Wala. Mabalin. Nagkatugayam ti kabalyuda dito yung kalinteng. Ay, permi Dito iti gumatgatangan dagiti kayat na amaadaan iti kabalyaw. Umay kayon, Kapitan Inteng! Ay, agyaman kami, pagayam ko Mr. Bill. Andain sagana kapag sasanguan tayo, kabayatan ti panagsasarita tayo dito rancho. Ay, sige, pagayam ko Mr. Bill. Ay, umaykan ko, ruka na kan. Daklata iti malikodan yaw ang kay. Nakasakaitan iti kabalyaw, kwaraw. Unang kay. Kanya iti aramiday. Patarayak ti kabalyaw. Iso akumpet ka imbag iti lapayag ginagong mo. Anya? Ay, iti abaga ko na ko ba? Ay, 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 ay. Naguni man ti kabalyo ni Parinteng. Adaman siguro ditan. Da, Kunakon kahit. Kasta o na di pa nagpataray na iti kabalyo na. iso nga agpaisaw. Nagturong dita barangay hall. Ay, ipasikan na mo't siguro at ikabalyo na. Gapotad tayo di tayo. Umapal ka man nga na, kabadaw. Ay, italaki di mo tayo, di mapangkop-apalan, maray. Never mo ta. Duwada ka di kwarog ang nakasakay iti kabalyaw. Nagsubli ka mat, Kwarog. Hey, wine, Mr. Bale. Anya ti maipaikukan ka? Kaya't ko kumamat ti gumatang iti may sa akabalyaw. Anya? Agpili ka. Anya ti kayat mo? Mistiso, wano tay native? Day mistiso kumaa. Tapno dakdak kail, Mr. Bale. No mistiso ti kayat mo, adangin ngina na. Nangato ti presyo na ti kayat ko asawain. Ha? No kayat mo, kastoy laingen. Kasapulak ti may sa helper dito'y rancho. Mr. Bale? No kayat mo, alain ka dito'y a helper ko. Ay, una. Kaya't ko launa ay Mr. Bale. Sigamod ganda ita kwarag. Kaya't mo ti agpasada iti tricycle, tatabadaw. Ay, kayat ko Ipasada yung mampay nga ro ti tricycle kaw. Anya, ay, di mo kunain nga ilakom kanya. Awan kwartak, kwarag. Saan? Ipasada yung laeng. No, da mapasadaan yaw. Agbingay ta. Ay, kito na.
Agtugaw kayo nga rudan. Tagtulag ta na imbag, tataba daw. Di matan pari ba dong timangi paspasada iti tricycle ni Kwarog? Wen, apay, di mo amo maray. Ti anya, marituyang. Napanon nanggad ni Kwarog iti sabali a lugar. Ay, isumatlagayam Adda ka nung amin iururnungan na maray. Anya? Panagkunak. Adda plano na agumatang iti kabalyaw. Ay, mabalay na maray. Mangrugi ako ni tangal daw, Mr. Bale. Anya nga iti aramidak. Good. Ala, agpakan ka pa'y nga rod kadag iti kabalyo. Wine, Mr. Bale. Kalpasan na, iruwar mo ti may sa kabalyo dita kwadra, ket surutan nak. Ay, ariglado, Mr. Bale. Ay, kayat ko Ay tinluko akwarugan. Awan imbagbaga na kanyak amapan manggad. Adda kanuyor urnungan na. Ay sigurado. Igatang na iti kabalyaw ti maurnong na. Anya? Ay umapal ngamin iti kabalyok agwapaw. Ipugi ko naman. Na Nagtayag, nagdakkel da ito kabalyaw. Mutuyan dita kabalyo, Kwarog. Mr. Bale. Sige, iunag mo iti kwadra. Wine, Mr. Bale. Ngam, anya nga iti aramidak. Sakayam ati kabalyo, masapula masanay nga da nakasakay. Ha? Ay, kasano da itaw eh. Mabutengak may. Kastoy lang ti aramidem, Kwarog. Laang, kadlo nakabutbutang. Wild quarter horse ko naman. Umay ka, sublatan nak ngagsakay. Di kagdanag, kitain ka. Anya? Awan ka si ti padasam, Kwarog. Intun kwan, masanay kan tumutlaeng. Ang mga no ipaladaw nak day tadakila kabalyaw, Mr. Bale. Ay kat, kumpet ka nga minanaimbaga. Dayta ti trabahom ditoy. Numaanusam, agbalin kan to nga expert at trainer ti kabalyo. Ay. Aglagto-lagto matanti kabalyaw. Kumpet ka na imbag, Kwarog. Ay. Hose down. Dakon kayat, Mr. Bale. How. Ay, matakya ka din na oras di tao, Mr. Bale. Dakon kayat ti agbalin at trainer ti kabalyaw. Yak magarupan nga da kagayam ditay. Unang Kyle. Hey. Ay, bakit? Saan ka akontento ditoy? Talaga saan? Nailawaan na ka nag-apply a helper di tawi. Ha? Helper ti inaplaya ka ni Mr. Bill. Oh? Yung karaman mo't gayam ti mang train iti quarter house. Quarter horse nga. Ilawlawag mo man. Dagiti nga dadakila kabalyaw. Masapol asanayan a masakayan. Tamay kuntays. Ay awan, narigat day ta trabaho ko raw. Ay talaga mo tangkail. Pusta biyag. Numatnag ka. Tudas maun. Ay tulungan na kang guide. Ibagam kini Mr. Bale. Pumanawak dito yan. Ay, Yawit na ko ni Barangay Kabildatan. Itamot lang. Umay mo ka di pasar ni Kwarog ka anakam, kapitan. Kinapudno na Mr. Bale. Jak amo nga adagayam dito ni Kwarog. Dinamag ko no kayat na ti agtrabaho dito rancho, kahit nag-apply mo ta dagos. Iso nga inawat kumeten, kapitan. Angem saan sa kano akontento iti trabaho na ditoy? Anya?
Ket no pagaayat na ti maadan iti kabalyo. Ang kuna naman, akayat ng ti agawid. Ay. Sana mabalin, Kapitan. Ha? Adda pinirma na a kontrata ditoy. At tumulong amang sanay kadagiti kabalyo a mailako. Sa bali man na quarter host nakakwadro dita, Mr. Bale. Wag, kagat-gatang ko dayta. Isu ti sumaruno asakayam, kwarog. Ha? Ay, nagkulag-kulag tong tumanin dita masakayan. Sana bale, numasanay mo, isu ti ited ko at angdan mo. Ha? Di mo't kayat mo ti maadan iti kabalyo, kwarog. Ay, pudnaw. Hanggang kaya't ko day nasanayin ang masakayan ko ma. Nangingi na ngamin, ti presyo ti kabalyo anasanayan, kwarog. Aya? Kastak mo't ididamo. Agkulakulag to nga kabalyo ti sinakayak. Sakbay ang nagbalinak nga expert ako makabalyo. Diyak kabailan, Mr. Bale. Mabuti nga ako na talaga. Nang runak at amok nga agkurab, kin kumugtar ti kabalyaw. No kasta, di mo kayaten ti madan iti kabalyo, kwarog? Saanin, Mr. Bale? Kay kayat ko kaam ti tricycle yung kabalyaw. Ay, nagkapamparay. Ay nagapo kami man, kinipugi iti ayan ni Kwarog. Kay, kumusta ngay mo ni Kwaraw, paray? Di na maanusan ti trabaho na. Iso nga agawin din iti mabiay. Di pa kay sublan na daytoy tricycle na, paray. Ay, una, kapilitan. Anya nga minaya ti trabaho na. Tauray siya kaun, ti sumublan. Kaasimot nga ron ni Kwarog, nukas tama, ray. Ay, iso ako na kaniinteng. Kasarita naman ni Mr. Bill. Nariga ti mapilpilit laeng. Dayta nga rod kahit, Maray. Sana bali ko maa. Nukas ta ti pagayatan na ta isaw. Ngam saan mo't nga rod? Ay nabadong nuko na masublatem ti trabaho ni Kwaraw, umatras kan. Tapay magkuma. Kano delikado gayam kano ti trabaho na, kuna ni Maribanang, Anya kano aya ti trabaho na. kano agkulag-kulag tung kano akabalyo adakkel ti saksakayan na. Anya. Aging ga amasanay ti kabalyo amasakayan ti bukot na. Kalpasan na, ilako ni Mr. Bill Abos na itinangin na apresyaw. Ay, uray sa anay, nukas tamo lang gayam. Ay, adakan Kwarog. Unang kay, Ay. nasyan mo't lang kanyak ni Mr. Bale kat pinalubusan na nga gaway. Nasaya at nga rod no kasta Kwarog. Ay, Ayan nga iti kabalyaw. Adamat latangdan mo ka ni Mr. Bill. kwarta tintangdan na kanyak. Sana nakabalyaw. Ha? Pinadas ko tinagsakay iti kabalyo asisyak kat nagrigat mo't gayam. Ay, uwan gayam. Ay, Di mo arapaapon ti maadaan iti kabalyo. unang kay. Nagpasadak langan iti tricycle ka. Nadidigra ka talagan ngagsakay iti kabalyaw. Ay, Kwarog, saan mo nga min aserkan ti di mo matkabailan at trabaho? Ala sigay! Didan tinagibusan ti sabalipay aparang! Dito'y drama tayo! Kapitan Enteng!